MS Timung Automobile Bajaj Showroom atum pen pini adap apor malom pen bike akimi kangpupon abirta nangle. Diphu DIG Bungalow athengno along MS Timung Automobiles Bajaj Showroom atum pen Bajaj Pulsar 160 lapen Bajaj CT dash 125 kangpupon. Labangso ajai mek along DIG Bungalow office staff Pritam Sen lapen Lisa Terangpi anparta Bajaj Showroom staff atum chetongdun. Labangso showroom along finance penta bike longponji. Bajaj Finance, HDFC Bank Finance lapen Axis Bank Finance atum pen aning kehang a-customer atum pen longponji. Lapen document abangke PAN card, Aadhaar card lapen voter ID dolote ador jumchet pen longponji pusi showroom a-manager pen than pachinipon. Angton alam kachiniji aphan alanglitum a-contact number lake 7086395400/8638946304 henlo. Bike launch কৰিছোঁ। এখন হৈছে পালচাৰ N 160, এইটো dual channel ABS আৰু single channel ABS দুটা মডেল আছে। এইটো ইণ্ডিয়াত first time dual channel ABS এইটো বাইকে হয়, আপোনাৰ 160 মডেলটো। আৰু এটা মডেল হৈছে আপোনাৰ CT 100, CT 125, ঠিক আছে? এই দুটা আজি আমি লঞ্চ কৰিছোঁ। আমাৰ ইয়াত ফাইনেন্স এভেইলেবল আছে, ফাইনেন্স এটা আছে বাজাজ ফাইনেন্স, এটা আছে আপোনাৰ HDFC bank finance আৰু এটা আছে axis bank finance. গতিকে যিসকল কাষ্টমাৰে মানে ইণ্টাৰেষ্ট আছে ল'ম বুলি, তেখেতলোকে একদম ভোটাৰ কাৰ্ড, আপোনাৰ আধাৰ কাৰ্ড আৰু পেন কাৰ্ডটো আনিলে গাড়ীখন আমি একদম কম ডাউন পে'মেণ্টত ডেলিভাৰী দি দিম গাড়ীটো আধা ঘণ্টাৰ ভিতৰত। এড্ৰেছটো এটা ক'ত আছে? অট'মোবাইলছ, ডিফু, opposite DIG bungalow.